gera do-et si nonke an kechopo pulo jo. Lasi alanglitum mondoli asor aphan pidap pen choche junje akardom aprogram pinak apotsi pini dak Ingti hem lo, mane hensek hem lo. Lasi la hensek hem girja kedodet pen an nangpilo jo, lasi don ok an si nangpi dei. Choro nai alanglitum aphan sitame pidap pen mondoli atum an kehum akardom apok angse pu mathasi girja dodet pen alanglitum ning keme pen kiru kethai alangtum chepaduklo. Lasi non alangtum aphanta Arnam ahirjume la-an sose padonang lapen nanglitum labangso channel kelang along sitame alanglitum aphan sitame ahirjume nanglitum ta piduntha. Lalo lasi choropiklo, la neli channel along nangkelangdun atum aphan sitame non la service jutdet pen kadokave tame nanglitum aphan ako paklang thulo. Non abangke kecho kejun apor lo lasi. Choro dei. Kardom. To. Nang chuche. Praise the Lord, praise the Lord. Choro lo, pini labangso service jutdet pen apor alangtum, netum hem dam dak dok apor ahut alangtum aning keme pen kecho nangji lapen kosonsi kepi nangji ma pu alangtum aphan pilo, ok an atum aphan ruthailo, pilo. Alangtum along akhi adai konde bang tame ako Arnam alangtum aphan akhi pithupo. Lapen netum akit kecho lapen netum kepitekang nangji ado bona netum pitekang mo ave. Sitame alangtum aphan kerup karpiklo. Netum aphan kecho kejun pen kethot keru kethai lapen labangso YouTuber along sitame, alangli along sitame nanglitum kadokave tame kerup karpiklo, kelang atum an aphan tame.